Nthakomwa tikulandireni mchigawo chachiwiri. Zikwambiri. Inu mukuti sukukumana kuchipaniku ngati ma dead of youth kuti mupange solve mavuto kwa alliance kuti mupange solve mavuto amene mukumana nawo sikumakumana chiyambire mukutero pano mukutsimikiza ndithu kwambiri koma no atsogolerano akumakumana atsogolerano ngati ma president amakumana achakwera Joyce Banda Chilima komanso akatsonga akhumbuka chani amakumana ndithu achihana kumakumana ndithu chikuvuta nchani inuyo timsamakumana kusogoloko kulibe voto a president sazo alibe voto ndi anthu achikondi kwambiri ngati kuli anthu achikondi ndi amenewa koma pansipa pali pena pake poti ukhanga chilipo chitenti china ife timalephera kuti titani tikhanga tichipenye tituluke. Very simple things kuti anthu ajali mu alliance call them women youth ndani khalani hapo. How do we rate ourselves? Mene taendera bomali taendesa 2 years or quarterly. How do we rate ourselves? Ya tiziuzana kuti okay apa tikulakwa apa taendesa bwino apa tapanga chakuti. That's how it goes. Even company ni makala chochoto. So panguti creating jobs. So pano zimene ayusi akuganiza kuseriko after 1 year of campaign. Ifwa mene COVID ikubwerera zinthu zikusindatu. Mwina chimene amakonda last year anthu chimene akukonda pano. Chimene amapanga business last year si chimene chikupangika pano. Therefore let yourself kuti tachokera pati tikuyenda bwanji anthu akuti chani. That's why my social media muli reason anthu ife tili mu alliance anthu amene sali mu alliance tonse chimozimozi. Mwatibwa Anthu amene ali mu alliance ndi amene sali mu alliance osakukamba chimozimozi. Ife sitikuziwa kuti tikatula kuti mavuto athu kuti okay apapa ali vuto ili no inu mmayankhula nawo ra president yani. No. Let's move. The president is here paja ndani nakale kuti that those people mwati kucha kulibe vuto. Kucha kulibe vuto. Ma president anthu abwino ma president abwino ndi vuto limene kuyambira kale lili mmalayi muno. Osati niyo mweni personal grudge kapena ndi atsogoleri akukongeresa amene No. Ine muli bendi vuto ndachi inuyo kapena. Ndilibe we campaign ndi chimwendo bwino kose kumene tibayenda. But from nowhere msako yankha mafoni. Muona ngati chifanya nawo pakanesa. I don't know. Mwina mboma mwa anthu tikalowa basi kalikena kake kama ngoti gwina. Inu mmayankha mafoni. Ine nimayankha kwa aliyense. Akakwimbi anachi pandano mmayankha. Ambiri mayankha from Nsanje, Mlanje, Mangochi, Chancha. Nimayankha, ndimacheza nawo. Vuto lili munthu ukakhala mboma kapena ukakhala ndi audindo, you think kuti afuna kupempha. Ndimene timavuta pamalawi pano. Kungoona phone yoti akuitana ndi nani? Ipyana olokusamuka imira kundiyimbira akufuna kupempha. Anthu sakufuna kupempha. Ali ndi zinthu zawo ngati akudya makande manyumba mwawo makande omwewo kuwakwanira. That's why they grow fat, they grow tall. Ni makande omwewo ndi akuyimbira iwe kuti akupemphe for what? Ndiye chimene chikuvuta pamalawi pano kamuyimbira munthu akufuna kupempha. Apemphako chani kwa iwe? Instead kuti muumve kuti akufuna kulankhula chani. Chavuta ndi chani. You see? Ndiye ife tangokhala. You see? Aja azipani zina kumene tachokerako ayusi amamenya anthu. Ife kumenya ayi kupanga kuti tithandize boma ayi nditangokhala. Muso chochita? Anthu akusowa chochita. So mano imafuna anthu akusowa chochita. Aja amamenya anthu. Ife tilibe chochita. Anthu akuti tumaso kalankhule ife sitikulankhula. Tangokhala pe tili mu alliance. Achimwendo yankhani foni kuti tikambirane. Alliance anthu ande mafunso ambiri kuti tikhoza kuyenda bwanji pamene akupaonapo anenepo kuti kotale mene tayendera bomali kotale ife ngati ayuthi ama alliance corners. Anthu zimene tikumva ndizi. Pakalakwika pamene ndiye kuti ndatukwana president ndiye kuti ndatukwana chipani ndatukwana munthu. Pomwepa basi
singani yoti anthu apitire pansewu akagube yayi. It's just a simple issue. Khalani pa table mukambirane. Sitikufuna kupempha. Chimene tikufuna ife tikufuna tikambirane ma issues. Basi. Mukulisa kuti ndinokuya kwambiri. Ine sinokuya koma zandikhuza kwambiri. Sikwa anthu mafunso amene akundifunsawo. I'm failing to answer. Anandifunsa poina ku Zambia akuti koma 2 years in alliance. Mkuona kuti alliance, what are the advantages of the alliance? Tell me 4. I failed. How do you know Ipyana yoti mukhoza kugwesa boma, munagwesa di boma. Now, in the alliance, mumapanga chani. In the alliance, mumapanga chani. I failed to answer. Kuti mu alliance timapanga chani. Do you sit down and then mumakambirana? Mumapanga chani. Au ndafesa kuno ku Zambia tifuna kuti mwina zaka zikubwerazi tisapangizi zimene mpanga malaya. I can't even answer. Sinakambirepo ndi wina aliyese. Wa within the alliance. Kuti kwenda bwanji. Isikwenda bwanji. Hai. Izi zikapitirira. Mukuona tsogola alliance lilipo tsogolo. Tsogolo alliance liliko. Ngati zimene ndakamba lero sinatukwane munthu. Ngati ndakamba lero izi zimene ndakamba apa sizimkuisa munthu. Koma amene amveyo aziwa kuti ine ndikulira. Andikulira anyamata ambiri ali kumbuyoko. Si apipi okha ndi azipani zambiri. Ayi. They are crying. Mkamata azipani zambiri. I'm telling you. Akongeresa anamba kuda. Yeah, some of them they akongeresa namba. Anandiuza ine. Anamba ena member akongeresa namba bwera pokani kunena kuti akoma. Yeah, we always mix. Ine mumaona kuti ife tikunjoya. Nafesa tikunjoya. Tefuta ndi chani ati. Si ino muli pafupi ndi anzanu acha. Go and discuss. Zimene tikulira ndizi. So ndizi mapepa la mnyumba pwi. Ndiye ndipita nazo. Ngati phone zako ndiyanga. Muosona zokolowera? Ndilowera nazo kuti. Ndangova chichekete yoti alliance director of youth wa mu alliance wa PP pa chichekete kha. Koma chichekete cho ndichivula liti. Kuti tikambirane pa round table. Mavuto a youth ndi awa. Anthu zimene akulira ndi izi. My suggestions athu ndi awa. That's how it's supposed to. Situation imene ili apa. Simukuona kuti kutsogolo kumwina atuza kuchotsani mboma achipani cha DPP. Nanga pano simugwirizana, simukambirana. Ayisangoendera yake. Inu basi mukungoyenda basi. Awoso achimwendo kaya ndanu uyu ku UTM kudala akalindo nawonso akungoyenda mene angayendere. Simukuona kuti kutsogolo kumene kuti basi. Kulisi ndi magomoti mutuluka. Yayi, kuli 3 years usogolo. Munthu wakumva ati okumva. Ngati ufuna kumva umamva. Koma ngati ukakamira kuti chabwino njomwe ichi anzanga zimene akukambazi si zinthu. Chachiwiri njoti munthu wina kanena kuti apa pali njoka atulukapo. Ndiye winanso kunena kuti tiye tiphe njoka mti ndi oyipa yo njoka palibe apa. Ya wrong. Koma kuwaitana anthu aja mwalira nthawi yaitali. Come here and sit. Amabwera kunzuzu kuno. There is no day anandiitana point as director of youth. I'm telling you, they come here. Chicho simina kupanga. They come here. Palibe siku limene they recognized me or kundiitana. Sit here. Tiye tikambirane. Hai. Mwina kapena mukakumana nawo mmakonda kupempha. Sinapemphepo. They know. Even in my party, kuchipani kumakonda kupempha kwambiri. Even in my party, they know me that I'm not good at it. I work very hard. I'm a farmer. I work very hard. Munena kuti zimene upanga akalindo zina mugwiza nazo? Zina za nifizi ndi zinazi. Nzona. So we should not blame Chicho akalindo ndidio akulakwa. Ona kuti channel chija cha mademo icha chimene sana chilowese bwino. Ndi zina za kukhoti izi zimene akukamba zimene sana chilowese bwino. Andi mukati mulyanganisise even the alliance bwenzi kalindo ujata muitana as alliance. Ife tinamuitana ngati ma director of youth am alliance kuti tikhale nayo basi. Ai. Pamene mpemene mzibula bwira. Mukana kumana ngati ma director of youth no. Kuti asense atwe ukupanga izi chifukwa chachani.
zipani zonse 9 9 mukhala ma pa director of meeting. youth Mm. iwe ndi wenzathu kodi bwanji ukhala ngati kudumba chachitika ndi chani tinayamba tamfusapo hayi why kodi mgwirizano umenewu mgwirizano wa zipaniwo kwanu mudagwirizana kuti chani kugwirizana inesi apa palibe chondi tinikhoza kulankhula ndanena kale kuti mwamba kuzonse zili bwino mwati kuzili bwino bwino vuto ndi ifeyo chimene chasowa mwathumu alliance ndi chikondi mene ndikulankhulira chocho basi ndiye kuti kale mitu ya apa agwira kuti uyu ndi oyipa uyu afuna kusokoneza waukira sinaukire in the name of Jesus Christ ine sinaukire koma ndifuna ndilire ndilankhule anthu zimene kukamba ndazilemba uku zambiripiri. I've collected za Tanzania, Zambia, or even questions, even za job creation ndili nazo ndipita nazo kuti kodi ziyendera zomwe za campaign za job creation. Time is changing, COVID is everywhere. Anthu akusintha ma business kuti kapena let us suit is this easy. Hayi tikambirana nina chimene chikusowa apa ndikukambirana basi, si nkhani ya ndalama, si nkhani yopempha, ni nkhani ya chani yokambirana. Ndi mutani kuti zambe kuyenda ife sitisiya kulankhula koma za mademo ifayi mwatopa mademo you know mitembo jenagwira kucha you know Yeremia chihana north nthawi ija imuli kuti 20 July alafu nesikondwa kuziwa. I remember nthawi meneja kuziwa magazi ife amabe mose muno munali magazi. Yes, I remember. You remember mukunena kuti ife sitilora. Yes, sitilora tinanyamula mitembo apo ife mitembo ya 20 ndipatse tandikumbutseni muti nthawi meneja kuti commissioner apolisi avomeze kuti pamkaike maliro kuzidakhala bwanji kuzozoka just seconds cha mungu amene akutitsira saku zindiwankhula tinaziwa kuti awabwera ndi dausi ndi commissioner nangasi anali mu chipatala mucho anakhala mu office mucho akukambirana choncho ndilo naziwa kuti amene aja kuti tingolowa mamene moja tikakambirana za maliro amakambirana kuti maliro aliyesa kaike kwawo apo ndi July osati pamozi ndifuna kuganza ati ase achikulire muli apa tisavutike tingonyamula mtembo umozi tikawatulire pa desk pampando ngati pangati apa tinangonyamula chitembo kuyenda necho osa glove chani kumochale nkati mwa mochale mtembo ukuchucha magazi kunyamula apa kukautula pa chideski pacha commissioner alipo mpacha commissioner kungoona mtembo uja ndio saja anathawa ndiye freedom fighter sikuti tayamba nthawi ino yayi kapena tayamba taukira yayi koma tife tikalankhula ikafika size timasitengera size imeneja tagwirapo za magazi magazi a munthu taagwira anthakufa achimwendowo akuonera pano komanso mabwana anu akuchipani cha PP akuonera president achakwera nawo akuonera Joyce Banda president anu akuoneraso apa mwauza zotani mawu anu amene ine pempho ndili president athu timakulemekezani koma pezani nthawi anthu ufe tizikambirana kala ku youth ayuthi onse aku alliance zipani 9 zikhale paja aku women akhale paja kaena akhale paja tikambirane tachoka kutali tikupita kuti kotale tapanga bwanji kodi mavuto ndi ati kodi tizipita nawo bwanji anyamata kumbuyoko zimene akulira ndi chani osati zoti analira 3 years yayi tikunena zimene akulira lero za 3 years za campaign zinatha zinazi yes tikoza kupanga job creation bwino koma we should have to add something on top of the job creation paja koma tangozi gwira job creation anyamata kukamba if you are creating jobs, you are creating for the youth. Now from the youth we are not hearing anything. Taseka makutu. What are we creating now? Are we creating jobs for ourselves or for the youth?
So akutituma ife kuti tilankhule, but the channel now yasekedwa. For any agafe 9 parties palibe chimene tikukambirana ndikulira kwathu kumene koko. China ndichoti chimene chikuvuta ndikukondana, sitikukondana. Tikondane from the president kukafikira ku membala ngati alliance. Chifukwa mawa onkucha tizafuda naso ngati alliance. Ndikunena mawawa sikuti tikunena kuti kapena ineyo ndaukira, sinaukire. Koma ndikukamba chilungamo. Kungoti chilungamo anthu sachifuna pamalayi pano. Sinaukire ndipo sizaukira. Olo DPP sinalowepo. Koma chikondi chimene chikusowa. Feeling kuti mukhale pa table kukambirana zona. Simwagulira fanta, simwagulira chilichonse, kungokambirana. Oh, here are the papers, read. Ayi. Simene sizabwino. Tiye tikhale pansi tikambirane. Koma tikamalowa 2022 ni life yake yomweyo osakambirana naye. Aha. I don't know. Mavuto? Na mavuto. Sasa kutumene DPP? Ya DPP akuziwa. Inu mukuziwa mene tina. Kapena kutuma nena yake konko ku peoples. Akushosha nikaishoshe palibe ine ndabwera pano. Ndikukamba ineyo. Palibe woti tu. Komandala ngula. I know I'll lose a lot than gaining, but I've spoken the truth, and the truth shall set me free. Oh, you are ready to lose? I'm ready for the sake of the people. Because sina tukwanepo muntu. Ndikuze ndikuti Satana ukamuuza kuti Satana ndi oipa. Satana maona ngati wantukwana. Koma we all know kuti Satana ndi oipa. Munena zona? Satana ngati kuti Satana iwe ndi oipa. Nyama nena kuti iwe ndi oipa, ndiwe Satana so iwe. Mmene zimakhalira. Ndi Satana ndi nani? Tiyamike kwambiri chifukwa mvumira. Apa akayimira. Angondivesa bwino andiyitane khala apa. Fanga ti boni kalindo analankhula izi. Ine lero ndalankhula izi. Somebody else azabwera azalankhula pozita. The only way control yake is by calling all these alliance members. Youth yawo abwere pamodzi. Alankhule pamene pakuvuta ndi pati. And the way forward. Basi, simple. No need of going to a big hospital for scanning. Omutero? No need. The problem is kukambia na chabe ndimene palivutwe. You phone this one sakuyanga. Mukamayenda mkomboni musa kusekana anthu kuti ndinolephera ku people. Akuti mavuto athu simunyamula simupita nawo mwangoti director of youth. Mavuto athu simupitisa. And I agree with them. Anandionapo ine ndikukambirana ndi chimwendo. Anandionapo ine ndikuti ndikunena kuti ndinapita kwa alliance. Do you report kwa chimwendo or kumena report no. I'm not sikuti chipwendo ndimadana. But you are supposed to report to your party. No. Yes, our party. Okay, did with MCP wa peoples. One alliance. Alliance as well. Kuti mukhale the head of youth. Mukakhala ku MCP kapena ku kuchipani changa. Koma when it comes to kupanga report ku chipani national issues. Nanga sisi mu alliance. These are some of the national issues. We have to sit down and have one paper. Chabwino. Chamo timalizire pompa. Yes. Tsiku lina tidzakhala tikupitiriza. Ifa mwini nkhani zambiri zimene mukuyenera kuti muthe kuti fotokozera komanso zina ndi zina amene sinathe kufunsa anthu amene akutitsatira pano amatha kuti pasa mafunso zakufuseni tidzapitizabe tsiku lina. Tiyamike kwambiri bwana Nthakomwa. Zikomo kwambiri. Tikatere ndiye kuti tafika kumapeto a programu ya lero ya Tchutchutchu. Ndipo lero lino ndimacheza ndi Ipyana Nthakomwa, mkulu wa chinyamata mu chipani cha Peoples, amene mmatitsatira pa Times 360 Malawi, komanso pa television, ena pa wireless. Tiyamike kwambiri pa comment amene mmapereka, iyayi ndithu ife timatsatira. Titene kuti nkutheka sabata amawa tikhozikhala kuti tili kwanuko kukamba nkhani zina. Ine dzina langa ndine Sam Kalimira, ndipo amene amajema programu iyi ndi Bernard Muhone. Mwakoma nonse.